Wih. Ilmu kanuragan. Cara ilmuné Kotaro, né. Nyén? Tengil lagi, boy. Adi ampun, apa kerasa ya, Rom? Nah, apa kerasa? Pak, Pak. Siap. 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 Mesti katuran siap, lé. Siap, siap. Cici bani-bani. Kecono boleh di sini. Siap. Ais. Gitu. Pak, Pak, serem dikit, serem dikit. Lagi, lagi, boy. Baskara Mangkuda. Adiwa lila kita muda. Lewala mangké anteng kakada. Oli kraman sira Walunata. Oh. Yo, koné Sang Pradu dolih jani. Yo, yo, diki sirang patih. Wus siaga, amanten akena. Kadiang punapa kawisayan? Nah, dadi Gusti Patih suba siap ngandiang karena di apa, Nyai? Baskara Mangkuda. Bebek kakada kenang netran tekalingga. Gusti Patih, cingakin kocap antuk netran Ratu Mangkali. Rika pun sira Walunata. Wiparaya ngucaraken sarining panugrahan Sri Hyang Betari Hyang Nini Begawan. Aji panglepasan, mateman aji campur talaran, Durga Yang Maha Besar. Adi. Alon-alon, wis ya, Ade Ratu. Alon-alon, alon. Yén kéné, wéh. Wéh, kéto yén ampuran nyan jam mula santi-santi. Di duur masih. Lah. Segera, Walanda. siang. Manoan-noan, dot uli lampah tiang. Ring mangké ibunda, bepraya atakina lawan Hyang Subagapati maring Kahyangan Dalem. Lah mangké lah enak. Lampah sira ibunda. Leres, leres, leres.